Хьехархочун професси масса лоархӀам болаш хиннай. Бераш геттара зӀамига долча хана эггара хьалха царна хьехам цӀагӀа лу. ХӀай дӀахо дешара говзаллаш йовзийташ, уж кхийна хьаотталца дукхагӀча даькъе къахьегараш хьехархой ба. Ший вахара никъ цу профессеца бузабичарех ва Назранера школа-гимназера къона хьехархо Тимурзиев Микаил. Школе вагӀаш Микаила дукхагӀа езаш хинна предмет. Цун эшаш йолаш йола, эшаш бола кхоачам Ӏомабе аьттув баьлар. Университете болаш бола преподавателаш лакха говзал йолаш ба. Литератураца эшаш бола кхоачам болаш ба тхона. Университете. Вайна ма харра, хӀара студент теоре харал сов, декхарийла ва ший харача практика кӀоаргде а, дӀачӀоагӀде а. Иштта эггара хьалха Микаил гимназе нийсвелар ший практика дӀахьош. Селхан хиннача мо дика дагайоагӀа цун ший хьалхара укхаза урок. Цу хана студенташта юкъера дикагӀа вола специалист ва аьнна белгалвоаккх Микаил. Из бахьан керттера долаш, цхьа шу даьлча хьаэц из укхаза балха. Укх гимназе ва безам болаш, укхаза чакхваьлар со цу практика. ХӀаьта сай практика со волаш, сона доал деш, укхаза хинна вола хьехархо Базоркин Ахмед. Цо аьннача директор, укх гимназе йолча директоро Галаева у нас аьннача дешо безам тӀабахар са укхаза Ӏе. МалагӀа хала луш нийсвеннав юххьанца болх бе дӀаволалуш? Юххьанца болх бе дӀаволалуш сона хинна йола халонаш, масса болча студенташта хьалха нийслуш йола халонаш я уж, укх балхацара болаш бола мотт Ӏомабар. Из мотт Ӏомабе сона аьттув баьлар укх гимназе хьехаш болча укх са коллегаша сона даь долча новкъостала, цар хьахьеха, сога, сона хьахьеха долча хоза гӀулакхаца аьттув баьлар сона баьча хьехамна са коллега волаш волча Ахмед Сергеевича чӀоагӀа новкъостал дар сона. ЧӀоагӀа гӀулакхаца хьийзар укх гимназе болаш бола хьехархой, масса бола нах. Иштта кӀезиг-кӀезига цхьацца кхоачам боацар дӀа а доаккхаш, эшаш дола кердадар юкъе доаладеш, кӀезиг-кӀезига дӀаӀомавелар-кх со. ТӀаккха хьа эггара хьалха енна урок дагайоагӀий? Аз эггара хьалха енна урок сона дагайоагӀа. Практика чакхвалаш декхарийла вар, моллагӀа студента из урок ела. Хьалдай? Ну, сона оттаяьча оценкага 4 яьккхар аз. 5 хиланзар са, 4 яьккхар аз цу уроках. Ший дӀабенна хьехам берашта дӀаэцар эггара чӀоагӀа йола дегӀалозал я моллагӀа волча хьехархочун. Берашта боагӀаш бола хьехам, кхетам дӀабалар уйла йолаш долалу Микаила хӀара балхара ди. Сога хаьттача, саго бе болаш болча балхаех эггара халагӀа бола болх ба из нахаца беш бола болх. ТӀаккха воккхача волча, воккхача сагаца, бераца беш бола болх ший тайпара ма бий, бераца болаш бола болх масех хана хиннаб хала. ХӀанз а ба из хало. ХӀаьта хало яле а, цхьацца из хало дӀахо тотташ, болх бе беза-кх саго, ший говзал лакхъеш. ТӀаккха хьайна хьалхашка отташ дола, керттера дола декхараш малагӀаш да? Сайна хьалхашка аз отташ дола, керттера долаш дола декхар да цу беро Ӏилманца долаш дола кердадар дикагӀа цун довзаргдолаш. Укх кердачунца цун безам тӀагӀо болаш, цун чам хургболаш, из Ӏилма Ӏомаде, из кердадар шийна Ӏомаде, из деза а, масса волча, бусалба мел волча сага, бусалба мел волаш вола саг декхарийла ма вий кердадар довза, Ӏилма Ӏомаде, тӀаккха царна из Ӏилма атта а хургдолаш. ХӀа, из да-кх са керттера долаш дола хӀама. ХӀара урока дешархой харжа лакхадара къахьегаш, ший хьехархочун декхар дизза кхоачашдеш хьавоагӀа Микаил, яхаш вувц из балха новкъосташ. Цо дика кхетаду хьехархочун професси бехктокхаме а, чоалхане а йолга. Тимурзиев Микаил тха гимназе балха хьавена цхьа ши шу мара дац, но из хьавеча хана из дика болхло волаш белгалваьннав, хӀана аьлча, из коллектива массанена дукха веза, шийна тӀадилла декхар кхоачашду, берашта физика дика хьех, цун физикацара чам берашта безийта, чам болийта магац цун, ший предмет дика хов, берашта дика дӀахьех. Дика болхло ва-кх из. Нагахьа санна Микаил санна бола болхлой, къона болхлой школашка дукхагӀа баларе, вай дешара гӀулакх дикагӀа латтаргдар аьнна хет сона. Даже регӀинца дӀаболалуш, дукха болх баь, говзанчашка новкъостал эшарий цун? МоллагӀа вале а къона специалиста болх бе дӀаболалуча хана боккхагӀа болча хьехархой, наставникий новкъостал ма эший. ХӀаьта Микаила цу хьакъехьа аьттув баьннаб аьнна хет сона, хӀана аьлча ерригача республике, ерригача союзе цӀи хезав тха Базоркин Ахмед Сергеевич. Из мо вола дика наставник хиларах, цун новкъостал аьттув баьннаб дика ший болх дӀаболабе, дӀахо дӀабахьа. ХӀаьта шоаш гимназисташа яхачох, хӀара дешархочо терко е хьож Микаила ший урока, хӀана аьлча физика предмет аттагӀчарех яц. Сона из хьавенача хана дагавоагӀа, ийслагӀча классе вагӀача хана стажировка, тхона практика вена хилар укхаза институте ше деша вагӀаш. Цхьан шера, цхьан бетта хьийха-хьийхар тхона тӀаккха, цул тӀехьагӀа гимназера безам хинна, тха цига балха вера, тхона хьеха эттар Микаил Баширович. Физика хьехаш ва 10-м, 11-м классе. ХӀанз 11-й класс да тхо, физико-математический профиль. ХӀанз хьехаш ва тхона физика. Физика атта предмет да ала йиш яц, цхьабакъда Микаил Башировича из тхона хьахьеха гӀерт, шийна ховр берашта хьахайта гӀерт, берашта терко яла массанена. Массадолча берашта внимание обратить де, цар физикаца безам совбаккха. Микаил Башировича бакъдар аьлча, ала шорта хӀама да, дика хьехархо ва, ший зӀамига хиларга хьежжа, зӀамсаг хиларга хьежжа, цо ший предмет чӀоагӀа дика хьахайта гӀерт из тхона, тхо хьакхетаде гӀерт, тхо физмат дац, гуманитарный я са профиль. Бакъда физика тха цхьа урок мара ца хуле, чӀоагӀа тӀадаьржа да тха физика. Из ха гӀерташ, урокаш дӀаяьлча, из волча ухаш, тхоашта дополнительно из хьахойташ цунга. Тхона цо дезача хана новкъостал ду, оаха хаьттачунна жоп дала хьож. Берашта юкъе дукха бий из предмет езаш, дика ховш, дӀахо цу предмета Ӏомаеш деша лаьрхӀа бераш? Укх гимназе со балха Ӏар дукхагӀча даькъе бахьан дар укх гимназе укх математикаца, физикаца безам болаш бола бераш дукха хилар. Безам хилар цаӀ да, кхетадеш хилар, Ӏомадеш хилар. Да, бераш къахьегаш да, физикаца, математикаца къахьегаш да, математика мотт ховш а, из мотт бовзаш а бераш да укхаза. ДӀахо йодача хана ший балха говзал лакхъеш, харжача профессех деша лаьрхӀаш ва Микаил. Мало йолча профессен керттера дар из говзал кӀоаргъяр да аьнна хеташ ва из. Сай йолча специализацех дӀахо аспирантуре деша лаьрхӀа ва со. ТӀаккха е хьехархой професси йохаш я из аьлча, хьехархой никъ йоха хьаде? Хьехархо никъ чӀоагӀа дика никъ ба из. Саго ший професси, ший специальности кӀоаргагӀа йовзар мара, дикагӀа, чӀоагӀагӀа ший знанеш, ший Ӏилма сага довзар мара, цунах хьахила зе дац, духхьал пайда мара. МоллагӀа вола саг, е кӀезига дале, дукха дале, е хьехархочун болх кӀезига цо чакхбаьккхача, ший Ӏомадаьр, масала, университете деша ваьгӀа, ший Ӏомабаь бола Ӏилман никъ дикагӀа хургбар цунна, кӀезига цо из практика даккха вай. ПрактикагӀа цо из хьакербаьккхача шийна. Школе деша багӀаш болаш кегийрхой физикаца, математикаца говзал царна шоай гучаяьлча, цу Ӏилмаца цар кхетам лакхбе, царна безам хила беза аьнна хет сона, хӀана аьлча вай мехка, Россе, вай ГӀалгӀай мехка кӀезига ба математикаца, физикаца, технологица даккха вай ювзаенна йола специальносташ йола нах геттара кӀезига ба. Математикаца, физикаца говзал йолаш дола бер гуманитарни специальностех ца водаш, на технически специальностех ваха веза аьнна хет сона. Профессия никъ хоржача хана, я? ХӀа. Тимурзиев Микаила дика кхетаду, ший тӀайийца никъ кӀаьдвалар ца доалийташ, массанахьа дӀакхоачаш, сабар, сатем эшаш болга. ХӀаьта шеко яц, из санна бола нах вай вахаре дукха хилча, дешара кӀоаргаш кхача вай боккхагӀа аьттув хургхиларах. Мир, в котором мы живём, насыщен различными благами цивилизации и научно-технического прогресса. А наш организм постоянно взаимодействует с внешними электромагнитными полями и излучением. Даже каждый наш орган, если верить некоторым исследованиям учёных, маленькая электромагнитная катушка, колебания в которой и есть суть жизни всего организма. А когда на нас воздействует другое излучение, то органы выводятся из равновесия, что приводит к различным заболеваниям, начиная от аллергии и заканчивая сердечной недостаточностью и стрессами. Подобных влияний вокруг нас много: электроника, компьютеры, мобильные телефоны, телевизоры и радиоприборы. Сегодня же мы будем говорить о том, каков принцип работы радио, как влияет на наш организм и вообще, какова роль радио в нашей жизни. А для начала немножко коснёмся истории открытия радио. 7 мая в 1895 году русский физик Александр Степанович Попов осуществил первый сеанс радиосвязи и продемонстрировал миру первый радиоприёмник. С середины XIX века, с уравнений Джеймса Максвелла, это теоретическое, математическое обоснование использования взаимовыгодных электромагнитных волн. После вот этих четырёх уравнений, которые были введены в физику, первым, кто нашёл в них рациональное зерно и начал использовать эту теорию и доказывать его экспериментально, был Генрих Герц. И он уже создал такую установку, которая создавала электромагнитное поле, ну, радиоволну, скажем, и принимала эту же радиоволну. Но ничего такого практического, ничего такой практической значимости, практического применения он не стал находить этому изобретению. И на вопрос своих коллег и студентов, какая от этого явления польза, он просто отвечал, что это практическое доказательство того, что Максвелл был прав, что его уравнения математические, они правильны. А всё-таки использовать вот этот принцип передачи радиоволн на практике первым решился и догадался Александр Степанович Попов, русский физик и экспериментатор. Попов впервые в истории развития науки сделал, сумел, вернее, добиться, выпустить в эфир фразу, состоящую из двух слов «Генрих Герц». Он с таким упоением эту фразу готовил даже, прежде чем сделать этот эфир. Это был его любимый учитель, и он просто преклонялся перед этим учёным. И тем, что он впервые в истории развития вообще даже человечества передал в эфир такую фразу, он увековечил память своего любимого учителя. То, что я держу в своих руках, является первой в мире телеграммой, переданной без проводов. В 1895 году Александр Попов проводил опыты по передаче и приёму электромагнитных волн на расстоянии до 60 метров. При дальнейшем усовершенствовании приёмника Попова достигли дальность связи на большие расстояния. В 1897 году была впервые проведена радиопередача на значительном расстоянии. Это было сделано между двумя кораблями на море. И в результате этого стало явным, стало очень актуальным использование радиоволн в качестве, во-первых, передачи информации на расстояниях, во-вторых, радионавигации, радиолокация и радионавигация. Ближе к середине уже 20 века радиоприёмники начали использовать буквально все жители Земли. Они уже прочно вошли в обиход, они стали такой привычной составляющей жизни любого человека. Они имели такие, ну, значительные размеры в середине 20 века. Ну а сегодня